Kardom, neli kachinghon, khei longri, lapente jutang jubat, lapente pindeng sumpot, kachinghon kedo-an a-Karbi aphan, aphrangsi neli ahin pen, ajo kimi lapen ning kangsam akardom pajirlo. Kardom. Pini nongve neli live kevang ke lalo. Non malom neliphan inut banghini abangphu atum neli mei along lam kethan labangso a-video, mane alangtum arju pame kake pen neliphan kalili kalanglang nangkarbokpon, labangso aputhaksi pini nongve neli live kevang ke lalo. Parnisi neli Hatipora, Volongkom Aji Hatipora alongsi neli labangso amei alongsi neli labangso alam kethan. Neli kethan alam ke lalo. Mane ilitum party non son mass joining a-program along. Mass joining a-program along pulote BJP pen kevang, Congress pen kevang. Labangso arat atum aphansi neli mane kabujai dam. Kabujai dam laso arat atum aphansi. Mane pini nanglitum BJP pen mate Congress pen nanglitum pini nangjoin dun tanglo. Khei apharman si nangkejoin dunlo apot APHLC asong along ke mane ladak ke ajata ason ave. Nelitum ke khei apharman si kachesong. Ladak ke konani Orunodoi nangpipo, konani hemso nangpipo pu. Labangso ke ladak so asong along ke ave. Nelitum ke just khei longri apharman, Sixth Schedule ajakong chelong nangji pu aphansi nelitum ke APHLC asong pen ke kachesong lapen ke Article 244A chelong nangji pusi, hemprek long nangji pusi kachesong mati di. Halaso arni mass joining penang an do. Laso arni mass joining penang an dolo, laso mass joining alongsi neli lam kejai. Nanglitum akehai aphrangsi neli nangliphan nangjongji, Wilson Tisso. Nangli ke Kurusar Amei along a-president lo. Nangli neli video kelang lang pame kake ma nangli? Mate nangli APHLC asong aphan kelang selatong nangli neliphan lapuson, neli nangli lam neliphan huladak, Ronghang Rongbong along anta nangli pale pu neli charjulong. Charjulongsi pini nongve neli live kevang. Athe halaso arni a-meeting along Hatipora, Volongkom Aji Hatipora along neli kaningje ke, lapusonsi kaningjelo. Nanglitum pini BJP asong pen, Congress asong pen pini nanglitum dak kevang ke nanglitum khei apharman si kevang. Bangso khei apharman jongsi nanglitum kevanglo pulo tangte nanglitum, ilitum kachesong ke longri longpat chelong nangji pu. Halaso along ilitum pale dam nangji. Pale dam nangji, mane neli kebujai pon ke lalo. Pale dam nangji. Ako APHLC asong along nangdundet pen puthot BJP atum, konani Congress atum, Orunodoi amen pen, job card amen pen, ba dolo non malom ason ason keklang, konani Lakhpati Baideo, lahai amen pen, ba hemso longledetji, job card nangthanpeji pu laso pen ajok ako nangdun tangdet pen ta ako puthot hapu chingbidun thujui titi arat atum do, ajahak atum. Lasi lahai arat atum aphansi ne kabujai dam, kethan damsi reference si ke-en-i dam. Lasi lason thakthak lo. Se karkli pu, ako ahut pu neli ta bihek lang. Laso alam karjudun longle pai pai atumsi bang kachethan than. Kachethan thansi karjudun long amatsi neli ta neling purilet amatsi labangso alam rat aphan, mane example pidamdet. Lachot. Neli Kurusar atum aphan neli kapinrem kali. Kurusar atum aphan, Karbi aron barim aphan neli kapinrem kali. Neli ke Karbi aron barim kachinghon thektik, neli pindeng sumpot kachinghon thektik abangphu lo. Wilson Tisso, nangli Kurusar Amei along a-president tahai. Sita neli ta nangli son thakthak neli ta jutang jubat pindeng sumpot lapen ke ne dhorom chinghonpik abangpi. Nanglitum neli ke post along ko-an ma nanglitum nelang-et tame neli thang akheno ladak post pi. Methang aron barim. Ahok neli J I Kathar asong alongsi neli chesongdun. Kachesongdun pi pulo neli khei apharman chesong ingtungdun. Neli along khei avi do. Neli along khei avi do. Khei aphan chinghonduk. Neli pindeng chinghonduk. Neli sumpot chinghonduk. Neli dhorom chinghonduk. Lasi neli kachesongdun APHLC asong along. Lasi nanglitum neli video lang pame kake pen nanglitum kalili kalanglang neliphan arbok ponri. Neliphan arbok ponri. Neli haladak kethan kosonlo, rat aphan kethan he. Theklongle ma nangli? Rat aphan kosonlo neli kethan? Neli ke ahokpet khei aphansi keklem. Neli political thek-o pule ne party along kedun kali. Ne khei chinghonduk. Ne khei chinghonduk ajoine si ne kechesongdun. Nanglitum neliphan pilo nangkethek ke? Ne khei kachinghon ajoine si ne kachesongdun. Neli konane political thek-o, lahai le neli political kelutdun tap kali. Lasi neli haladak kethan am ke lapulo. Khei apharman kachesongdam along ke palivet nang ilitum haladak ansi ilitum alongri along pachelongji. Jongsi nanglitum komane ako non APHLC asong along nangdun pen ako komane BJP atum hala Orunodoi amen pen, ha job card amen pen, hemso amen pen, self help group amen pen nanglitum aphan ako nangbailo pulote, ha puchidun thuruplo pulote ilitum akemang Hemprek along ke ledam un-edetji, Hemprek long nangji pu akemang along ke ledam un-edetji pu aphansi neli laso alam thanpon nangkok, reference enpon nangkok. Lasi hako ahut si karkli kurusar ta patamjeng ahutsi oso abang paibiri charchang dunleplo amat laso lun ko amat kurusar abang ta hapu oso lun kelun long ajian cho-endun rong amat laso lun padam thor ma patamdun thor pu alamsi neli reference ke-enpon chot. Neli aron barim aphanta neli pinrem re. Aron barim aphanta neli langselet le. Aron barim neli ke ahokpet aron barim. Lasi neli ke nangli ke inut akurusar. Welson Tisso nangli ke inut akurusar tahai. Sita nangli Karbi akhei aphan ason klem nangji, son klem nangji puke nangli paklangponpe. Neli ke pilo. Hor kangthir ketun, hor kangthir ketun ke lasonlo, don atum, lapulo don atum. Ba neli ke pini ke hor kangthir asok ketok, lahai ta neli chepost. Ba neli ke konane tirim kechor, lahai ta neli chepost. Neli pilo ladak kechokche, ladak nanglitum video arju pame kake ma, neli video lang pame kake ma. Nanglitum neliphan nangkelang un-elo bo. Neli APHLC asong along keklemdun apotsi nanglitum neliphan nangkelang un-elo bo. Neli ning heno neli ke. APHLC asong along le klemdun puvoiphit sitame neli ke do-an BJP along kedo arat, Congress along kedo Karbi arat atum aphanta neli kanghon pensi neli keklemdun. Methang jongjong ale aphan kali neli keklemdun ke. Neli nangliphan nangjonglang, Welson Tisso kehai. Nangli inut kurusar rong sar ama, kurusar amei. Kurusar amei along president pulote nangli chemathatha. Aphrangsi nangli ot nangli dur chepametha. Nangli kopi ko-anlo nangli ot nangli dur keme ha? Ko-anlo nangli ot nangli dur keme he? Nangli hem kedo a-oso, 15 bosor oso aphan cholangremdet ke nangli ko-anlo keme? Nangli ta damtha. Ronghang Rongbong along nangli ta chibisar damtha laso aputhak. Nangli ko-anlo Karbi abarim aphan nangli kanghon aret? Man kepi aret, so-arlo atum aphan nangli man kepi abanglo. Neli ke Howraghat LA along, women wing along amaiphi. Si nangliphan nangpulo, nangli ta nangli ot nangli dur chepametha. Lapen BJP along kedodun, komane IT cell atum neliphan jongjong nangkelang sela ajoine pen lahai video bonai tabri. Nanglitum ansose neli khei kachinghon ke. Lapen ke non le nelitum political nangkeklem vong kali. Ako pen ta political nangkeklem. La pine political pusi pudamthu. Khei apharman kachesongdun ke ako pen. Non het kali. Lasi lahai alam pen nanglitum neliphan kali kalanglang nang arbok pon tabri. Nangpiso atum ke churidar ta chi-i tahai meme he. Bang pindeng ta rimdun tahai meme he. Sita neke neli methang pindeng chinghonpik. Neli methang pindeng chinghonpik. Neli methang ajutang chinghonpik. Neli methang adhorom chinghonpik. Neli hem asor ta nangli ason thakthak kurusarlo. Nangli ko-an ma kethek, neli hem asor ta la-anlo kethek. Neli hem asor ta Rongker, Rong-op, Chojun, Choku, Pengrit, pirthe alo ke-ong, Chinthong Arnam, pirthe ta keklem rup abanglo. Thengtak thengso the ase ta keklem rup abanglo. Se ko klichot kali neli hem asor ta. Jutang jubat along ta alangli ke maiphu ta chodunsetlo. Nangli son thakthaklo. Nanglitum la party nangkelang un-e pen arson son nangbok ponri. Nangtok tabri neliphan lahai. Chematha pame katu nanglitum. Neli ke APHLC a-party along kelutdun chok ta neli. Ne methang akhei aphan kachinghon ajoksi neli kelutdun. Neli ale longdun-o nangji aphan kelutdun kali. Jongsi neli ale longdun-o nang pulote neli BJP alongsi doji. Congress alongsi kedoji. BJP along ke tangka poisa ta do, Congress along tangka poisa ta do. Pi apotlo APHLC asong along tangka avedet ta neli kedodun? Ha? Pi apotlo neli kedodun ke? Ne methang akhei aphan kachinghon, ne methang ajutang jubat kachinghon, ne methang adhorom kachinghonsi neli kedodun. Nangli pilo nangkethek ke neliphan? Aphrangsi nangli methang auto dur chepakengtha. Neliphan nangjong-ik pulote. Nangli inut so-arlo aphan kelangrem abangphu. Nangli ason son kedokoksi Karbi Anglong ke lapu ding ajaklo. Nangli pi akurusarlo ante nangli chemathatha. Nangli a-president lo bo. Tisso sangho nangli chematha pame katu. Aphrangsi neliphan nangjongji angko, neliphan nangbisarsi angko nangli methang chebisar damtha. Neliphan nangpupe angko nangli methang chepu damtha. Nanglitum APHLC asong aphan kelang un-e pen ke kali li kalang lang ladak nang post tabri. Pen aron re ke neli charjuje. Neli aron barim kachinghon thektik abangpi. Pini J I Kathar asong along dunjui pusitame J I Kathar ke akehai ke alangli ke inut ning mesen abangphu. Ning mesen abangphu alangli ke. Alangli kethan pon rat aphan keme ajok, tovar keme kejapon ajoksi neli ta kachesongdun. Bonsitame pini arni neli jongdamlang. Nine, ko-an aningkan lo, 51 miyong 52 pen aningkan pen pilo, Karbi Anglong nanglonglo. Halaso ahut kepalongkang, district kepalongkang ke Ru Semson Sing Ingti lo. Tangte pini nangli neli Christian chemandun-etlo ma? Nangli neli Christian chemandun-etlo ma? Lasi lahai alam pen ke nanglitum neliphan kali li kalang lang nang bonta nang putabri. Nanglitum kali li kalang lang la BJP along kedodun, ITC along kedodun atum kali li kalang lang neliphan, neli laso alam kethan. Nanglitum arju pame kano he. Full video do mati. Neli page along ta damoi he. Neli page along ta neli che-share non mati. Kopilo neli kechokche ke? Kopilo neli kurusar atum aphan kelangrem ke? Kopilo neli aron barim aphan chelangrem ke? Neli aron barim aphan chinghonpik ajoksi neli kaita hor kangthir ketun ta neli paklangji, se karkli ta neli paklangji. Sok ketok neli hor kangthir asok ketok ta neli paklangji. Lahai ke ante neli aron barim aphan chelangselelo. Ha? Aron barim aphan chelangselelo lahai ke. Nanglitum ason kali. Nanglitum ta isi la, pilo, kurusar, mane aron barim, labangso kurusar lo, nanglitum aphan chorolo. Chorolo. Bonsitame nanglitum party si nangtum nangpathedun rong. Dak neli nangliphan, aro kurusar atum aphan neli kapinrem alam kali mati. Reference ke namchot mati. Ako ko alam bang sarpi atum chethan than alam si, karjudun long si neli ta. Dak reference ke namchot. Khei apharman kachesong long pote khei apharman kachesong longle vek nangji. Hemprek apharman, hemprek apharman longle vek nangji. Komane arat atum abangke party along nangdun thujui po ha, konane hemprek na, konane Orunodoi nangpipo, konane hemso nangpipo, konane job card nangpipo, konane sakuri nangpalong thupo, konane rasta nangpalongpo pu laso kebai tap kebai phru pen puthot APHLC asong along nangdun sitame ha press meet chipidet, ha lagilete kosom yongdet titi, chedam thujui. Lasi ke itum khei apharman kachesong lo pulote itum pale vek nangji. Article 244A apharman itum chesong pulote haladak palong vek nang, pachun vek nangji. Labangso alam si neli reference ke namchot. Laso alam si neli keningje chot. Nanglitum arju pame katha. Nanglitum arju pame katha he. Lapen nening arlo thang akeletar ave ne. Nening arlo thang akeheno ave. Lasi neli ke, laso neliphan akeheno a-ot nangkebok ke neli chechakche. Chinilo bo. Nelitum ta aron barim he, pi aselo kedo, jata do-et. Neli hem asor ta, chojun ta arkli theklo, chojun chuku ta arkli theklo, lapen ke Rongker Rong-ok ta arkli theklo, lapen thengtak thengso ase do-an ta arkli theklo, lapen ke Rongber Rongthak sitame dunbomlo, arkli dunbomlo lapusonsi, methang adhorom kechinghon. Aphrangsi nangli methang adhorom chinghon-o, nangli methang Karbi akhei aphan chinghon-o pulote, la nangli hem asor sor atum aphan he, bang apindeng pachidun dari. Komane Punjabi atum apindeng pachidun dari. Nang methang apindeng pachithimu. Nangli kurusar bo. Kurusar pulote nangli ko-an ma nangli keklem kedam kemesen rat aphan message pipontha. Paklangponbomtha. Lasi neli nangpuji nangliphan. Pen nangli ot nangli dur chepakeng tu. Nangli kemesak abangphu kali. Nangli so-arlo aphan kelang selet, so-arlo aphan kelang rem, nangli hem kedo oso 15 years aso aphan nangli rape det ke nangli methang aphrangsi chibisar det tha, neli nangbisar si ako. Lapen tangka ajoine pen lahai patheri. Nanglitum tangka ajoine pensi neliphan kali di kalang nang nangkarbok bo. Neli APHLC asong along kachesong pusi neliphan nangkebok bo. Sitame neli kachesongdun ke lake neli vat apharman kali. Do-an arat, do-an a-Karbi Anglong aso apharman si neli kachesongdun. Neli pi akam lo kachesongdun, neli ok ta reng meme. Neli arnivang ta insulin ke-enlo, diabetes akeso neli. Tapi pusi neli arnivang ta neli social media along kaike kacheklangver, kaike neli kachesongdunver ke. Methang akhei abang kachinghon, longri kachinghon. Ajoksi neli pini arni ta chesongdunver. Nanglitum pilo neliphan nangmatha ke. Nanglitum neliphan kali di kalang lang nangbok pon neliphan chesongsedei puton atin ma. Nangpherere neke. Chesong thuilang, khei apharman, longri apharman, ne pindeng apharman, ne jutang apharman, ne dhorom apharman, ne chesong lang ne. Pherere neke, jok aphanta. Pen aron re neliphan nangpabontap ke neke nangkroikre. Nangli methang a-ot adur aphrangsi chepakeng det tha. Nangliphan police atum nangkepon nangkok pon tan he. Laso abang nangli chibisar ram tha aphrang. Neliphan nangjoin pulote. Facebook along neliphan nangpost pulote. Nangli kelak Kurusar amei along nangli a-president si klemchot bo. Nelitum ke lapu kali, nanglitum ke nangpiso aphan paklemkle bo. Khei apharman along ta paklem unde bo. Jutang juban along ta paklem unde bo. Nelitum ke lapu kali, pinanso, pinanso nelitum ke. Rat akam keklem, nangli pilo neliphan nangkatin ke. Pen anut kaprek am ta dolang. Nangkepost dolang, nangkangnek choi dolang. Nanglitum neli video arju pame kap le neliphan nangputu, nangjongtu. Dak kachelem aphan le neli keklem kali. Party along ta neli ke, kachelem aphan le neli party along kedun kali. Kacheplang thek aphan le neli party along kedun kali. Ne methang akhei aphan neli kachinghon ajoksi, neli pini hem arleng avedet ne somar chetekang rui. Hem nang akam nangklempi abang ave sitame neli haladak keklemdun nangkok ke pi apotlo. Nanglitum neli nangjongdun lang. Muna Chauhan arnivangsi Karbi arat aphan meme henono kangtonlo. Tuliram sir aphan meme henono kipulo, kangtonlo, kangchilo. Tangte pini nanglitum Muna Chauhan aphan nangkangton ta. Nanglitum, pini arnisi nanglitum Muna Chauhan aphan nanglitum reply pidun hailo ma? La Karbi hijan si nanglitum chi-un chot bo. Karbi hijan si ason son chipu thek chot bo. Neli ke aphan si lang, Muna Chauhan ke laso pen aphrang ko-an ano ne, Karbi arat aphan kangton kipu kang keparem. Ta nanglitum inut bak, nang Welson Tisso ta nangli, Kurusar amei along president ta nangli, cho-arjapdun hailo ma, Muna Chauhan aputhak alam. Nangpangton longret bo. La. Nanglang nok ne neke. Ko inut banghini, non neli along live nanglangdun bom atum aphan sitame choningri. Keheno dak abangphu atum aphan ke neke ningjeji. Ajok atum nangpupu. Songjapi atum ke, lahai ke, nangne pilo nang, Songjapi atum ke, kepamesen nangphan pulote, kechokche amonit aphan ta jongdak jongdakji neli ke. Kechokche amonit aphan ta puji neli ke. Nanglitum detsi, nangli detsi, kurusar lo he. Neli ta chojun chopu ta keklemdun abangphu, ne pinan along kecherapdun abangphu lo. Hor kangthir kitun pen chenglok, chojun kisik kedang. Anta neli ta kacharkli kli abangphu lo. Nangli pilo nangmatha ke? Komat, kopilo nangli nangmatha ke? Lapen ke neli hem asor ta, rong ta, rong ke rong op ta inut la si alang si karklilo. Alangli ke asai do. Pudamlo pulote. Teacher ta klem nanglang. Rat asai ta jutang jubat along sitame alangli havar kehat along zonal committee amei phulang. Lapen ke rong ta sodet un-edet pulote alangli si aron barim ke akurusar lo. Cheparo kanangpo ma nelitum ta nangli ason thakthak. Ahokpet pulote nangli ta nangli piso. Nangli methang klemtha rat akam. Khei apharman arjap tha. Khei apharman arjap tha to nanglitum. Neli ke ahok kali alam, neli ning keheno, neli ning arlo. Karbi akhei aphan, Karbi aron barim aphan, kurusar aphan kelang selet thang ave neli along, neli ning arlo. Sitame neli reference en namdet neli. Hako ahut lason lason pu sarpi buri atum bang hako ko lahai kechethan alam pusi neli reference vandet. Laso puchot mati, neli a-video ta do mati neli along full video. Nanglitum ke la asapso si neliphan ke, lapu angdeng si neliphan ke nanglitum nang post ret mati. A-video ko pura video do mati neli along. Neli ke nanglitum ason tangka maha ajoine chot pu kamatha atum kali neli ke. Ne methang ale aphan kali. Ne methang ale aphan neli kamathadun kali. Rat keduk arat aphan, Karbi akhei aphan, inglong aso arat aphan ajoksi neli pini karjapdun. Si neli laso asong along kachesongdun. Nangli neliphan nangjong te nangjong pame ka. Lasi nangli ta neliphan jongsi nangjong, neliphan nang Facebook along nangkepost neli chetheklong. Nangli nangketok alam neli chetheklong. Lasi nangli methang ta nangli o nangli dur chepakeng tha. Nangli methang aning keter kechemathathe si neliphan si nangkejongdun. Neliphan si nangkejongdun. So-arlo asong pen nangliphan nangsai selang pulo. So-arlo aphan kelangrem abangphu ke nangli ke. Nangli chetherak tha. Nangli kurusar, aron barim akurusar keman nangli chetherak tha, nangli ning keter, chetherak tha nangli. Nangli hem kedo oso aphan ta nangli langrop, so-arlo aphan nanglangrop. Nanglitum ason son akedokok, Karbi arat along kedokok ajoine si so-arlo atum ason ason akesung kephorelo. Neli nangjongponji. Neli APHLC Howraghat LA Women Wing a-president si nangliphan nangkejongponlo. Nangli son son aning kelangno dokok si nelitum so-arlo atum kephonang relo. Neli ke aron pen pe pulote neliphan nangkebokta pen neli kejok aphan ta pherere. Athe neli ning heno nene. Nanglitum lali chemathanon. Neli hem sang longjoije. Neli hem arleng ave. Ajo nerlo neli sang longjoije, khei apharman arnivang neli kachesongdun. Komat ajoine lo? Karbi arat ajoine bo neli kachesongdun. Konane ne osomar aphan sakori palongdunji, konane ne methang sakori chepalongdunji aphan ne kedun kali, ale aphan ne kedun kali. Lapen hala BJP along kedodun IT cell atum ta neliphan nangmatha pame katu. Neli BJP along kedo arat atum aphan ne langselele. Langremre ne. Nanglitum apharman pensi neli keklemdun. Neli numer apharman kali. Neli ke lasi khei chinghon nangji, methang apindeng reng nangji, so-arlo atum ta e-ot edur mesen nangji pusi arnivang ta neli kachesongdun. Nanglitum pilo nangmatha ke, nangli ke lason kali. Khei reng nangji, ingthirjir pen do nangji pu nangli matha he, nangli hem kedo oso aphan nangli langremdet ke nangli ot nangli dur me-olo. Neliphan pini anut anut neliphan phone nangcall, nangphan ke lason lason. Neke nening keheno thangta ave. Nening keheno pen labangso meeting along neli lam kethan kali. Apotsi neli thang an pherere nanglitum nangpu sitame. Athe ne aron barim an kelangrem kalidet. Athe ne aron barim akurusar aphan ne keber dam kalidet. Ilitum kachesong atum aphansi neli labangso alam kethan ajoine si neli reference kenam cho. Neli ke nane political tangho, nane lason tangho neli chinine, ne thekthe. Pen ne kacharli ta ave, ajat ta thekthe. Ne a-English ta chinine, a-Hindi ta chinine. Jat kechini ke ne khei reng nangji, ne khei paphrang nangji. Lasi ne kechechini chot. Laso ajoksi neli APHLC asong along neli kachesongdun chot. Lahenlo neli ke. Rong ro kejui kali neli ke. Kachesongdun. Asap sovet a-Karbi sitame nangvirdetji pu laso kamathadun ajoksi. Ahok, aphrang ke neli ta khei aphan kachinghon ajok BJP along dodunte ne khei rengji mene pusi ne ahut si ne dodunlo. 2012 pen ne 2022 an ne dodunlo. BJP along neli kedodun thangta khei kachinghon aphan matha vangve, amethang alongri along pat kachinghon aphan mathathe ajoksi neli kachongvai neli APHLC asong along neli kedun. Lake nanglitum nangmathanoi, kopi apotsi neli kedunlo. Neli ale kechodun aphan neli kedun kali. Neli ale long onai aphan neli kedun kali. Ne khei kachinghon, ne jutang kachinghon, ne dhorom kachinghon, ne pindeng ne sumpot kachinghon ajoksi neli pini klemdun nangkok. Neli hem arleng avedet sitame neli chesongdun nangkok arnivang ta. Neli hem dukvok tahai. Neli hem keduk ke lake arnamsi neliphan lake abor nangpi, keduk abor. Keduk abor ta chodeng nang arnam nangpi pulote, si thangta nening oi-e. Nening ke-oi ke khei virdet nangpo abang nening oi nai, oi nai, oi nailo. Lasi pini ne kechesongdun nangkok. Lapen ne labangso alam keningje, laso alam keningje si nangtum pa-viral aret mati. Nanglitum full video lang pame kanoi nanglitum. Lang pame kapen le nanglitum neliphan nangjongnon. Nangli Karbi akhei aphan chinghon-o bo. Nangli aron bari ma dhorom chinghon-o bo. Pi apot nangli Karbi akhei aphan nong kejo ke ante? Welson Tisso he. Ningkan 15 oso aphan nangli pi apotlo cholang remdet ke? Ko-anlo nangli Karbi akhei aphan chinghon ret? Bang aso pusitame nangso atenglo, so-arlo atum anke. Bang apai sitame nangpai atenglo, so-arlo atum anke. Lale nangli chematha damnon. Nangmethang a-ot adur ning ke keheno si neliphan nangkejong. Neli nangpheriji abang pu he. Neli nangpheriji abang ma? Neli, non neli live dambom, neliphan nangkelangdun mesen mesen a-comment nangkepidun atum aphan an neli diya chohanglo, neli ningje nangkok ate, ningje nangkok live ang nangkok ke, laso apotlo. Alanglitum neliphan kalili kalanglang. Ha, neli kacharjulong rong arak along anta ri-etlo, richo along anta le-etlo, pu ansi neli kacharjulong. Ha? Aphrangsi neliphan arju tha he nanglitum. Welson Tisso ke hai, neliphan arju tha he. Lapen neli video, full video lang tha he. Kangnek choi ta lasonsi neliphan nangkipu. Neli pilo kangnek choi ke aron barim akurusar aphan. Nelisi kachinghon nailo aron barim along ke. Pilo nangli hem angtar kedo, neli hem angtar ta ansi kedo. Neli hem nangli kopima kethek, neli hem asor ta thek. Arkli bomlo. Monit atum anta sopadet padat ta si chak padun, chak pidun palok palak ta pame bomlo. Isonvet kali, si karkli chot kali, neli hem asor ke asai do-o.